Anak silaw lagi anak. Gisimot nimo akong kuan. Buyage, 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 buyage. Na hello guys, good morning. So as usual mga palangga, early in the morning, inaantok pa si Papi. At magsasayaw kami at mag-ehersisyo ngayong umaga guys. So ayan, wala pa po itong kain si Papi kasi maaga pa naman dito. At yan mga palangga, samahan niyo po kami mag-ehersisyo ni Papi ngayong umaga. At yan, naghihintay na po si Papi sa aking pagsasayaw. Yan, masaya po si Papi guys kapag kinakarga ko po siya. Nasus naminaw na ako kung anak na hinoon oy. Grabe naman ni paminaw oy. Nasus, say good morning guys, sige na. Say good morning anak, sige na anak. O lalae mangitan oy. Aray ko. Yan, magsayaw na po kami guys. Samahan niyo po kami mga palangga. Chacha, chacha ang bata, ichacha ni mama, ichacha ni mama, kay gaan pa, ichacha ni mama, kay gaan pa, ichacha chacha, ichacha chacha, kay gaan ang bibi, nabuyok-buyok, kay gaan pang Papi, kay gaan pang gaan, kay gaan gagaan, si Paping anak, si Paping anak, si Paping si Papi, si Papi, Paping anak, si Paping anak, nabuyok, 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 Leda, nabuyok ka anak ko? Chan, chara chara chan, chara chara chan, chan chan chan, chara chara chan, chan chan chan, chan chan chan, chan chan chan. Mama, Mama, Malisa, Ma, Papi, Mama, Mama. Parang bigote eh. Anak. Sus anak. Sus anak ko. Anak. Puro tikitan. Puro tikitan. Puro tikitan. Puro tikitan. Tikitan. Kitan. Kitan. Tunrukutan. Tunrukutan. Cara-cara-can. Taruh. Can. Can. Nabuyok ka? Agoy. Thank you for watching guys. Ayan, nahihilo po si Papi.